Une ode chantable pour ma femme et mon futur enfant. Après toute cette absence de téléjouissance, d'un amour grandissant dans les coulisses d'une distance endormie, me revoilà, avec telle soif d'épuiser le peu des mots serviteurs qui me restent. Laisse-moi me moquer de la langue et du langage, à travers ta douceur infinie en regard, où je m'accuse d'avoir réagi en retard, et la dictature de la langue qui inhibe mes impressions sous un tendre foulard. Oh, ton immense fertilité me rend parfois rien qu'un simple témoin infertile. J'ai vu mon âme survoler ton arbre, ton pommier doré, chanter pour qu'il mûrisse en plein hiver réchauffé. Ici, seul je suis assis, je vois des cœurs froids et démesurés. Il ne me reste que mon isolé corps écoré et écœuré, avec des mouches à grande bouche que George Bush, qui démangent mes oreilles et picotent ma peau, sans pouvoir me frotter le dos contre le lit de ma Rosalie. Avec telle solitude qu'on partage, on n'est plus seul. Si je te rejoignis pas, ma femme, dans un mois, j'aurai ni tête, ni queue, ni loi, ni foi, comme un laid adolescent abattu dans une bataille contre soi. Rend comme une boule de neige qui déclenche l'avalanche, au bout d'une vie cousue de songes et entourée de mensonges. Ainsi je te raconte comment ton ange de toujours est devenu reptile, dans un air surpeuplé, où les ailes se gèlent sans qu'il neige. Là où l'amour n'est qu'une rumeur, et le vol n'est qu'une mélodie inutile, avec des angles nains qui se rangent quelque part sur les trottoirs gris de quartier des oranges. Et si je ne retrouve pas ma fille dans 2 mois, en pleurant de joie, m'esclaffant sur un simple hédonistique désarroi, qu'on aura quand même un petit toit, sous lequel je revois qu'elle m'endorme, un jour avec ses fins 10 doigts. Alas, oh, pour l'amour de l'amour, pour l'amour du ciel et de terre, ne me privez pas de ce qui sort de moi, c'est à nous les trois. Je vous aime à vie, j'ai besoin de te voir naître, ma Leila. Sinon je me métamorphoserai en une elfe de Elf Leila ou Leila. Un jour j'arriverai, meine Frau, à te suivre, comme un pigeon d'Inde rouleur, glisser sensiblement mes doigts dans tes cheveux, fendre cette froideur d'être âme sans odeur, en charge bioélectrique, plutôt une bioluminescence d'un trio en couleur. J'ai fermé mes yeux pour les rouvrir chez toi. Heureux et heureux comme nous sommes, je t'ai vu pleurer un lac tiède, à force d'attendre celui qui t'attend, comme l'attente d'une pluie d'été et un coup de soleil d'hiver. J'ai bu tes larmes acides qui m'ont saoulé, je me suis approché de toi, j'ai souri sur ta bouche, tes lèvres savaient que c'était moi. Nous avons plongé dans l'inoubliable, tu m'as regardé souriant dans les yeux, tu m'as dit que j'ai pas changé, et que c'était rien qu'une fatigue et des illusions surchargées, d'une affection matérielle et maternelle déménagée et engagée. Tout, et tant que tu me vois vivre, tant que tu me vois t'aimer, dois-je attendre aussi longtemps les signes de chaque souffle nordique du vent qui prodigue ses caresses sur ma chair de poule, qui me dit que tu m'attendes, comme une tournesol qui attend le soleil levant avec plaisir, pour que je te retrouve à son coucher, allongé sur ma poitrine. Oh, combien je te désire! Bientôt le consul sourira, me livrant le pouvoir de m'enfuir, rien que pour une retrouvaille, laissant nos peines s'évanouir, et nos cumuls de joie s'épanouir. Ton bien-aimé est mal discipliné. Teach me more. I love you ever.